Shona Monochi, bon bini, mi parti tambe. Un placer pa mi por duna algo awe nochi, un parti di e ley di salú cu ta man drechi di evangelio. Akinan nos ta mira un hoben pará enanan cu su alcohol den su man, su blik cerbes, anto nos ta mira e organonan cu Dios a crea nos cune. Tan perfecto. Ke decir sin sin falta, sin mancha, sin nada. Ke decir den bon condicion. Pero nos tur sa kico ta e autor di malesa. E autor di malesa. Ken por bisa mi ke ta? E autor di malesa. E autor di morto. Satanas, piká. El hinka nos den e kondishon, anto nos ta detoriá, nos ta usa e kosnan di mas malu ku tin, kaminda Dios a buta su kosnan, El a krea tur kos den perfekto kreashon, anto piká buta nos desviá. Oke. Akinan nos ta mira e stoma, parti dje organonan, e brain ariba e sesu. I nos ta mira e alkoholnan ku ora nos kunsumí nan, alkohol, huma, humamentu, sigaria, anto kiko ta e konsekuensianan? Anto nos tur ta kòrda ku e kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, nos ta mayordomonan di e kurpa ku Dios a duna nos pa nos por kuida. I ora bo ta buska Dios, ku bo entregá bo bida na Dios, anto e ta duna bo dje Spiritu Santu pa ta ku bo, riba bo, den bo. Anto p'esei e tèmpel mester ta den bon kondishon, e mester ta limpi. Akinan nos ta mira kon alkohòl ta afektá e parti dilanti, e ta afektá e kordinashon di nos mentenan. E parti dos kon e alkohòl ta knockout e midbrain, e brain meimei. Tur e kosnan aki ta kosnan ku ta buta ku bo manera di funshoná natural, salú ta wòrdu afektá, bo manera di pensa, bo manera di di reakshoná, bo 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 kurpa ta wòrdu dekaí, dekaí pa motibu dje alkohòl ei, ke disi bo no tin bon funshonamentu. Bo emoshonnan, tur kos ta kambia. Na tres bo ta mira ku e alkohòl ta traha ku e parti e partinan kurason, tur kos ta traha di e via di e mente pasa den bo kolumna bai na bo henter kurpa. Ke disir ta un ta un kon ta bisa esaki ta algu ku Dios a a krea. Ora bo. Corte sesu den dos bo no ta mira nada. Esaki ta un milager di Dios, algo cu e hende no por bin cla cune. Dokternan mes ta mir'é, pero eidenan nan por mira nada. Tur loke nan por mira ta con e sistema ta curi pasa den e lomba bai na e curpa, e nervionan. Anto ta nai ta buta bo si un na si bientu pasa riba bo bo ta sintié. Pasobra e ta konektá mesora e kurpa, e nervio ta konektá mesora ku e selebre, anto e ora bo ta bo sa ku bientu ta supla, bo ta sintié. Un vruminga ta piká bo, bo a sintié. Anto e ora kiko ta pasa, bo ta reakshoná pa bo gròwat'é, pa bo mat'é. Ke disir, ta un manera ku bo por mira kon e sesunan, e brain ta funshoná. Anto ora ke ta afektá, bo ta kai atras. Bo ta kai atras den hopi sort di kos. Bo bo por bira hasta paranoia. Ke desir, bo por kuminsá mira kosnan ku no t'ei tampoko. E alkohòl ei, akinan nos ta mira partinan di organo, nos ta mira nirnan, un nir ku ta salú. Nan su mira un afektá, ta kompletamente dañá. Kinan su bolbe mira partinan dje celebre. Tur cos ta funciona via dje aki riba. Y bo magina bo cu bo afecte cu droga. Bo ta afecte cu droga, alcohol. Ke si bo ta cuminsa funciona den un otro forma cu tur cos ta bay robes. Anto, con bo ta haci agrada Dios funcionando asina? E ta bay. Ki bo ta mira un señora na estado cu su boter di cerbes. E yu ey cu e tin cu alimenta, e ta alimentando cu alcohol, bo ta bay cu sigaria tambe. Kico bo come, ki bo bebe, e yu tambe ta come hunto cu bo. Anto si bo ta alcoholista of bo ta bebe cosnan ki bo ta droga, bo ta haña un yu cu a wòrdu afecta dor di e cos malunan aki. Pues, si bo ta na estado, si bo ta na estado mes, mihó bo no bebe. I bo tin benefisio tambe, pasobra aparte ku bo tin un kurpa salú, bo ta sobra sèn den bo saku pa bo por hasi bo otro kosnan ku sí ta bon. Akinan nos ta mira konsekuensia di humamentu. Bo ta mira un pulmon akinanan masha bunita mes limpi. Bo ta mira un organo akinan ku ta bo bo slokdarm. Anto aki riba aki bo ta mira kon e ta afektá huma, nikotina ku e seré. Ke disi ora bo ta hala rosea bo ta hal'el ku hopi difikultat i ta yega un kaminda ke ta sera, bo ta haña bronkitis, bo ta haña ku e pulmon no ta tumando e zuurstof, oxígeno. Pa manda na e kurpa. Pasobra e kurpa mester di oxígeno ku nos tin afó ki ke matanan ta duna nos. Pa asina e kurpa, e pulmon, por apset'el. Pasobra rònt dje pulmon aki bo ta mira, aki nan bo ta mira e bon, bo ta mira poko manera ardunan fini ku ta brasa e pulmon. E ta brasa e pulmon, anto ora bo hala rosea ke bin aki, aki e ta kuele via di e adernan fini aki ku tin e ku ta brasa e pulmon, anto e ta hibele den e sanger. Anto asina nos tin bida. E rosea ta wòrdu transportá den nos henter nos kurpo. Ke disir si bo tin problema pa hala oxígeno aden, pa e pulmon por transport'é via di e ar e adronan, anto ora bo tin problema. Sigaria, malu. Tur esakinan a wòrdu legalisá. Ei bo ta mira ku nos tin un enemigu. Enemigu ta hendenan ku e mente e mente ku ta bai tras di negoshi, plaka. Plaka anto e parti ku Satanas ta usa ta e kosnan aki pa kaba ku e hende. Aki nos ta bolbe mira un pulmon kompletamente destruí pa motibu di huma, huma sigaria, alkohòl, otro humanan, otro droganan ku gewoon asina ei nan ta legalisá sigaria, legalisá alkohòl, ta legalisá. Anto nos tin ku keda leu for di nan, pasobra ta asina ke ta bira. Nada otro. Aki nan a kuminsá daña kaba. Aki nan aki mi ta kere hende ki lo a muri kaba. Kaba no? Si. Aki nan su bolbe mira un igra, un un long ku salu salu. Aki nan nos ta mira un ku sigaria. E maldito sigaria. Sigá. Un sigá ta kasi un paki sigaria ora bo tum'é. Anto ora bo ta huma, e hende ku ta banda di bo òf ta den lugá será e ta huma mas ku bo. Pasobra bo ta hum'é paden bo ta supl'é, henter e lugá ta yen di huma. Ke disir, akinan bo ta mira ku huma, alkohòl, sigaria, kanker, kanker. Kanser na boka. Hm? Esei no sun keda leu for dje kosnan. Hopi bende ta muri, bo ta bai der'é, pero bo sa ta kiko ta tin. Anto kinan bo ta mira kon Daniel, mi ta bai terminá pasobra mi tin hopi ora, kon Daniel a trobe huntu ku e tresnan aki, tampoko hebreo, hudiunan den tempunan ku Dios tabata guia e pueblo di Israel. Anto bo ta mira kon nan ta para pa salú. Anto Dios a bendishoná e hòmbernan akí ku asina tantu sabiduria ku konosementu, anto duna nan den un tera ku no ta di nan, hasi nan poderoso ku nan por a guia otro pueblo na Dios. Ku esaki mi kier a sera awenochi, anto ta kere mañan ku Dios ke nos lo por sigui. E parti salú ki e ta asina amplio ku asina tantu kos den dje, pero e ora ta kòrtiku, esaki ta un ñapa pa despues ora tin tempu ku nos rumannan wòrdu invitá por tin dianan di salú. Yama tur hende danki pa e ku pa por a skucha i laga nos ban praktik'é den nos bida pa bai nos bon. Amen.